Wel, croeso i chi unwaith eto yma i'r Gell. Nad dwi'n mynd eich gweld chi, mae'n braf cael eich cwmni chi. A dwi'n gobeithio bod chi'n cael eich cadw'n iawn. Wel, un o'r pethau od am fod yn weinidog ydy fod pobl yn meddwl fod rhaid iddyn nhw fyhafio'n wahanol yn ein cwmni ni. Mae cael y teitl parchedig o flaen eich enw, a mae'n gas gennau'r teitl, mae rhaid i mi gyfadde. Ond mae'n golygu rywsut fod yna ryw ddisgwyliad i rai ymddwyn yn barchus. Fwy nag unwaith wedi cael bron yng nghyhuddo o drio dal pobl allan achos bod nhw'n sylweddoli be di'n ngwaith i. Ac ar ôl chydig bach pan maen nhw'n ffeindio allan, diar, maen nhw'n meddwl nôl, ddari fi ddeud rhywbeth na ddylwn ni, dwi wedi rhegi, diar, a maen nhw bron yn flin efo fi achos bod nhw'n gwybod pwy oedd yn eu cwmni nhw. Wel, doedd y ddau ddisgybl mae Luc yn sôn amdanyn nhw oedd yn cerdded mi nos o Jerusalem ar y ffordd i Emaus ar nos Sul, noson gyntaf yr wythnos felly. Doedden nhw'n sylweddoli pwy oedd yn cerdded efo nhw. Mi oedden nhw mewn penbleth. A nid jyst mater o beidio gallu gweithio allan rhyw gliw i ryw groesau neu rhywbeth felly oedd eu penbleth nhw. Oedden nhw mewn dryswch go iawn. Oedden nhw wedi gosod eu hunain ar lwybr arbennig yn eu bywydau i ddilyn y proffwyd o Galilea. Maen nhw'n ei ddisgrifio fo fel dyn oedd yn broffwyd nerthol i weithredoedd a'i eiriau yng ngwydd Duw a'r holl bobl. I ddweud y gwir, oedden nhw'n credu fod yn fwy na phroffwyd. Wyddon ni ddim beth oedd ei gwaith neu bywoliaeth, ond roedden nhw wedi gadael hwnnw ar ôl o leia dros dro i weld beth yn mynd i ddigwydd yn Jerusalem wrth i Iesu gyrraedd yno. Maen nhw'n dweud yn gobaith ni oedd mae oedd yr un oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Oedd yn amlwg fod Iesu'n closio at uchafbwynt i waith ar y ddeiar, a mae'n siŵr i bod nhw'n mlith y dyrfa oedd yn gweiddi Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, wrth i Iesu ddod mewn i Jerusalem wythnos ynghynt. Ond yn lle rhyddhau Israel o ormes Rhufain, oedd wedi cael ei gondemnio a'i ladd. Traddododd ein prif offeiriad ac aelodau ein cyngor ef i'w ddedfrydu farwolaeth ac fe'i croeshoeli asant. Ac felly, ble mae o rwan oedd i cwestiwn? Oedd y gwragedd wedi dod efo ryw stori fod angylion di ddeud i fod o'n fyw, ond be oedd y gwir? Oedden nhw wedi bod yn ffôl i ddilyn mab y saer? Ble oedd gobaith Israel? Roedden nhw bellach yn gwybod fod yr awdurdodau ar ôl dilynwyr Iesu. Sut fedrwn nhw fynd nôl adre a wynebu'r rhai oedd wedi wfftio atyn nhw i ddweud y gwir wrth iddyn nhw ddilyn y pregethwr o Nazareth? Tesa nhw ond yn sylweddoli. Roedd Iesu'n cerdded efo nhw. Doedd i rioed yn rhan o gynllun Duw i godi Meseia fydde'n arwain byddin i goncro Rhufain. Duw yn cerdded gyda ni yn ei dioddefaint yw hwn. Dyna oedd y cynllun erioed, Duw yn dioddau. Pan addawyd Meseia gyntaf o llyngar ddeden, fe ddwedwyd y pryd hynny, bydd ef yn ysugod y ben di, bydd ef yn ysugo pen y sarf, a thithau y sarf yn ysugo sawdl ef. Soniodd y proffwyd amdano fel gŵr gofidus a chynefin a dolir. A mewn amser fe ddoth Emmanuel, nid i fod yn eistedd ar orsedd uwch yn penni, ond i fod yn un ohono ni wedi eni heb le yn y llety, i fagu heb neb yn ei adnabod, fel rhywun arbennig, i fyw heb le i roi i ben i lawr, ac yna i ddwyn i ddioddeffaint ei hun yn ei corff real, yn dioddef ar groes go iawn, gyda hoelion drwy ddwylo a'i draed. Ac yma, ar y ffordd i Emaus roedd yn cerdded efo'r ddau ddisgybl yng nghanol i dryswch a'i dioddefaint nhw. Mae pobl weithiau'n gofyn, lle mae Duw? Ble mae o pan mae'r byd yng nghanol pandemig sy'n godi braw ar bawb a miloedd yn marw? Ble oedd Duw
yn hyrau Efrog Newydd ar Fedi'r 11 yn y flwyddyn 2001. Ble oedd o'n Auschwitz? Ble oedd o yn ffosydd y rhyfel byd cyntaf? Ble mae o pan mae clefyd, motoneuron neu gancr yn bwyta yn corff ni? Sgan i ddim ateb slic i'w roi. Mae Cristnogaeth yn wahanol i bob crefydd a chred arall, yn cyflwyno i ni Feseia sy'n dioddef ei hun gyda ni. Ac felly'n gallu cerdded gyda ni trwy ddryswch a thywyllwch a dioddefaint y byd. Ac debyg mae'r cwestiwn i ni ydy, a nawn ni gerdded gydag ef, ac a wnawn ni wrando arno. Nath Iesu erioed addo bydde bywyd yn hawdd i ni yma. Fe soniodd y bydde'n rhaid i ni godi yn croes beunydd i'w ddilyn o. Ddaru o yn rhybuddio ni, mae fydde i ddilyn o ddim yn cadw ni rhag canlyniadau byw mewn byd syrthiedig, na chwaith rhag malais pobl. Ond fe addawodd i fod yn fugail i wylio drosto ni trwy bob dim. I ddweud y gwir fe ddawodd o fwy, achos wrth iddo fo ddioddau, fe gymerodd yn lle ni ar y groes. Fe ddioddefodd drosom ni, gan ddwyn i ni faddeuant a chymod a dew. Ac o ymddiried ynddo fo, fe gawn ni'n harwain yn ddiogel, a'n dwyn i faddeuant llawn, tangnefedd yn calonau, ac yn y pen draw i lawenydd di ben draw ag ogoniant yn y nefoedd. A pryd hwnnw, bydd yn cwestiynau, os fyddan nhw'n dal i'n poeni, mi bydd yn cwestiynau ni'n cael eu hateb. Mi welon ni nad oedd na un eiliad pryd na fy'r gwaredwr yn cerdded efo ni. Da ni gyd wrth yn bod yn dydyn ni, yn meddwl am eiriau y drydedd Salm ar 20. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Efe awn na i mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Efe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fy enaid. Efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, perodion ar hyd glyn cysgodangau. Falle bod rhywun sy'n gwrando ar hwn heddiw yn gwneud hynny. Nid ofnaf niwed, canisir wyt ti gyda mi, dywialen a ffon am cysurant. Ti ar lwyford ger fy mron yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr, irais fy mhenag olew fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am cynlynant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dra gywydd. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd. Mae llawer o bobl yn teimlo i bod nhw mewn tywyllwch a dryswch y dyddiau yma. A rai yn teimlo falle dy fod ti yn bell ac wedi anghofio nhw. Ond nid dyna ydyw mae'r Beibl yn ei gyflwyno i ni. Nid dyna yr Iesu sydd wedi cael ei enwi yn Emmanuel, Duw gyda ni. Gad i ni brofi dy bresenoldeb heddiw os gwelid i fod yn dda. A prynu ydyn ni ar ben y byd heddiw, neu ydyn ni mewn tywyllwch. Gad i ni gerdded gyda thi trwy bob munud o'r diwrnod. Amen. Wel, y fore dwi'n mynd i fynd â chi le gwahanol iawn. Dwi ddim yn mynd i fod yn sôn am hanes y Pasg, ond am rhywbeth arall ddigwyddodd 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Dan eich bendith.